Pajatu kuli mkumano wa achinyamata a chipani cha Malawi Congress Party umene ukuchitika lero pa 29 November 2025 ku headquarters ya chipani chimenechi kumene kuti ndi ku Lilongwe. Ndiye pa mkumano umenewo panali nkhani zimene zimamveka kuti mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Party a Dr. Lazarus Chakwera atha kupezeka pa mkumano umenewo. Komano zinali zisanatsimikizike ndiye a Jesse Kabwera paja amayankhulira chipani chimene cha Malawi Congress Party anazatsimikiza za nkhani imene kuti a Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP akakhala pa msonkhano umenewo wa achinyamata kuwalimbikitsa ziwiri zitatu posatira kuti amenewa ali kunja kwa boma padakali panopa. Komanso chitukireni boma zatenga nthawi ndi kuti achinyamata amenewa asanayankhulane ndi mtsogoleri wawo a Dr. Lazarus Chakwera. Chitukireni mboma ndi a Jesse Kabwerawa anapirizanso ndi kudandaula kunena kuti chipani chawo cha Malawi Congress Party akuti ndi chokhumudwa kwambiri komanso chodandaula posatira kuti anthu ena akuti akunena a Dr. Lazarus Chakwera kuti ni munthu woti anaba agalu. Ndeno anthu amenewa akuti apezapo mwayi omayankhula mawu achipongwe ngati amenewa kuti a Dr. Lazarus Chakwera anaba agalu chifukwa choti chipani chawo cha Malawi Congress Party chinatuluka mboma. Ndeno funso lomwe likumabwera zonena kuti nkhani yokhuza ndi agaluwi ndi abodza kapena ndiyoona. Chifukwa chonena kuti anthu amenewa poyankhula zinthu zimenezi amatsatiranso zimene amayankhula a polisi a Malawi Police Service. Paja a Malawi Police Service anamanga a Geoffrey Alpha Jalale pa 21 November 2025 posatira kuti ku State House kunaso agalu. Ndezi kuoneka kuti mmene amachita kafukufuku amene uja amapeza zoti apolisi anatenga walanti yokapangira search ku nyumba kwa a Dr. Lazarus Chakwera. Ndipo panga zimenezi zikuonesa zonena kuti ku polisiko ndi kuti a Jalale atafinyidwa ndi kumene amazaona kuti apo panditha kufera zinthu za ino ake. Pamene amazatchula za ku area 10 ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera kuti kumene anasiya agalu ifasi zinatheka kuti apolisi akangopita kumene kokapanga search popanda kukhala ndi information ina yake. Ndi kuti most likely a Jalalewa ndi amene anazayankhula zimenezi. Ndi anthu ambiri pomazabwera ndi nkhani zikati zimenezi zomanena kuti a Dr. Lazarus Chakwera anaba agalu nkutheka ndi kuti zimachokera pamenepa pamene apolisi amapita kumakasakasaka ku nyumba kwa a Dr. Lazarus Chakwera kusaka agalu amenewo. Pajatu nkhani ndionena kuti munthu akhazonena kuti wapezeka ndi katundu wakuba. Mesa apolisi amapeza zoti akutenganso iwe amene wapezeka ndi katundu wakubayo kandi kuti unagula amanena zoti iwe ndi amene umalimbikitsa munthuyo kuti aziba ndi kuti iwenso uli ndi mulandu. Ndi chifukwa chake kupezeka kwa apolisi ku area 10 ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera kumapangisa kuti anthu azikhala ndi nkhani ngati zimene zoti a Dr. Lazarus Chakwera anaba agalu. Komanso pa nkhani imene akuyankhula a Jesse Kabwera kunena kuti anthu amenewa akuanena potengera kuti chipani chawo cha Malawi Congress Party chinatuluka mboma ndi anthu apeza advantage chifukwa cha chimenecho. Kuyankhulako anthu atha kuyankhula ngakhale kuti anali mboma anthu amatha kuyankhula ngati zinthu zina zake sizikuyenda bwino alakwisa. Pamene apapa kutha kukhala kumene kukulira posatira kuti munthu ameneyo iwo ndi amene amagwiritsa ntchito polisi yomweyi kumapanganso abuse power. Ndi chifukwa choti tebulo inatembenuka chifukwa chake kumabwera kumazadandaula zinthu ngati zimenezi. Komanso ndi anthu onena kuti sapanganso discipline achinyamata a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Paja nkhani imene itachitika tinaona kuti analembanso pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amanena zonena kuti gulu la achinyamata a chipani chimene cha MCP akwansondwe ndi kuti amatolerana kutenga zibonga ndi zina zotero kuti akalimbane ndi anthu mu Lilongwe ponena kuti apolisi afuna kumanga a Lazarus Chakwera. Zinatengeranso apolisi atatusa chikalata chija kuti wangofuna kungofufuza nkhani yokhuza galu koma osati afuna kumanga a Lazarus Chakwera. So imenenso ndi njira ina yoonesa kuti amene onse amatha kuwapanga discipline achinyamatawo munthu ameneja amene amapeza zoti akumanyamula zikwanje kumavulaza anthu komanso apaso akukanika kuwapanga discipline chifukwa nkhani ngati imene isa amene akumalemba pa page yaikulu ya chipani cha Malawi Congress Party. Komanso nkutheka kuti amenewa a chipani cha MCP ndi mtsogoleri wawo a Dr. Lazarus Chakwera atha kukhala zoti ni manyazi amene akupangisa kuti aziyankhula zinthu ngati zimene posatira kuti nkhani imene ikuoneka kuti inatchuka kwambiri ku dziko lapansi. Paja wireless ya BBC anazapanganso publish pa page yawo ya BBC Africa pamene amayankhulanso nkhani zokhuza ndi agalu amene wakuti munthu amene amagwira ntchito mu ulamuliro wawo anaba agalu amene zimaoneka kuti kumapeto wake agaluwo amasungidwa kwa amene wa Dr. Lazarus Chakwera. Ndi kutheka kuti ndi manyazi amene akuwapangisanso kuti aziyankhula zinthu ngati zimene zipozindikira kuti mbiri yawo ndi kuti ikupita ikuyipirayipira.
komabe potengera kuti nkhani imeneyi yazizira after ndiye kuti lawyer wa chipani chimene cha Malawi Congress Party Jefferson Kazipatike pa 27 November 2025 anazapeza zoti atenga chileso ku bwalo la milandu kulesa ndiye kuti Malawi Police Service kupitirira ndi kafukufuku amene amachita okhuzana ndi nkhani ya galu makatu kumapita ku nyumba kwa Dr. Lazarus Chakwera kumakasakasaka agalu amenewa. Mwinatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuona kuti a Jesse Kabwera akuoneka kuti ati chipani chawo cha Malawi Congress Party chakhumudwa ndi anthu amene akuoneka kuti a Dr. Lazarus Chakwera anaba agalu. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.